na vakarorogo tu mai na mataka nikua, ni rogo ni veivakamarautaki kei Misa Lopo. Ni yadra ni sa bula vinaka na sere qo ni sa na tu kina na vakarorogo tu mai. Tu na sele, tu na sele. Ni sa bula, o yau Mister Ben. Kei Lopo. Namaki keirau ena veimataka Moniti ki na Vakaraubuka mai na 6 ki na 9 ena Bula FM. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Soli e 14 na siga vua na loya nei Ratu Naiqama Lalabalavu me vakasamataka tale na nona kerea na railesuvi ni yavu ni vakavulewa ena vuku ni nona vakacegui tu vakawawa me 2 na yabaki o Ratu Naiqama mai na palimedi. E a tabaka na samani ena mataveilewai edaidai o Simeone Vale Neitabua na loya nei Ratu Naiqama. Na samani oqo e gadrevi kina na railesuvi ni yavu ni vakavulewa me baleta na kaukauwa e tiko vua na sipika ni boselawa ena vuku ni kena vakatauci na itotogi vei Ratu Naiqama. Ena qai rogoci tale na kisi oqo ena ika30 ni siga ni vula oqo. E a laki sotavi Xi Jinping na peresitedi mai China nikua o Voreqe Bainimarama na iliuliu ni noda matanitu. E tabaki na CCTV na veika e cauraka o Xi Jinping me baleta na kena vakananumi na yabaki ni veisemati vakamatanitu nei China kei na noda vanua. E vakaraitaka o Xi ni sa tu vakarau o China me laveta cake na veiwekani ni matanitu e rua ena ka e baleta na lawa kei na veisoqosoqo vakapolitiki, vaka tale ga kina na veitikina eso me baleta na tataqomaki kei na veiveisau ni draki. E kerea o Shaheen Ali na vunivola tudei ni veivoli ena noda vanua ki na matabose cokovata kei Urope me railesuva tale na kena malumalumu tiko na bula vakailavo ena wasa Pasifika. E vakaraitaka na veika oqo o Ali ena gauna a dolava kina na bose ni Pacific ACP Trade and Fisheries, ka kainaka me dikevi tale na kena laveti na veidinadinati ni veivoli ka tiko ena matabose kei Urope kei ira na veimatanitu ena wasa Pasifika. Ia e vakadeitaka tale ga na matanitu o Papua New Guinea ni a sega ni vakaitavi ena dua na veitalanoa me baleta na veidinadinati oqo. E a vakayacori na bose oqo e Suva ena mataka edaidai. Ki na qito, e vakaraitaka o John McKee na dauniveivakatavulici ni timi ni Vodafone Flying Fijians ni na vakayacora tiko e vica na veiveisau ena timi ni noda vanua ena gauna eratou na sota kina kei na timi ni Toga ena mua ni macawa oqo. E tukuna o McKee na veiveisau oqo e baleta na nona gagadre me na dikeva kina na nodratou vakarau ni qito kece na cauravou. Ena qai digitaka kina o koya se o cei me na matataka na noda vanua ena vula o Seviteba. Erau na sota na timi ni Vodafone Flying Fijians kei na timi ni Toga ena 3 na kaloko ena yakavi ni Siga Vakarauwai oqo, ka na vakayacori tiko ena ANZ Stadium e Suva. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama, ni bula vinaka na cauravou kei na goneyalewa. Ni sa bula vinaka na gone, ena dua tale na noda gauna ni wawa ikatalau ena mataka edaidai. Ena veidelana mai Naitasiri. Ni bula maleka, qo Nimilote Naisorotabua. Ena loma ni vanua mai Seaqaqa. Ni bula re, qo Samuela Sauli. Na noda gauna ni wawa ikatalau ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Mai na 6 ki na 9 ena veimataka, Moniti ki na Vakaraubuka. Ni qai namaka.